Паддзахадон театры уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Уый у традицион ӕрвылазон нӕ адӕймагады рӕсугъддӕр хайы минӕвӕрттӕ сылгоймӕгты цытӕн. Зал байдзаг вӕйзӕгъӕн ис хорз зӕрдӕйы равгимӕ фӕлмӕн мидбылхудт хӕсджытӕй. Уыдон сты алы профессийы минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, амалиуӕггӕнджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ райсынц республикӕйы разамынадӕй, парламентӕй, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствоты сӕрдӕрттӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ныр дӕр зӕрдиаг арфӕ ракодта сылгоймӕгтӕн ӕмӕ ӕрдзырдта сылгоймаджы стыр хайадистыл нӕ цардуаджы, нӕ фидӕнты фӕлтӕрты хъомылады ӕмӕ иумиагӕй вазыгджын фарстыты нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ лӕууыны хъуыддаджы. Бирӕ хатт равдыстат тых, бирӕ хаттӕй фенын кодтой Ирыстоны сылгоймӕгтӕ, куыд хъӕуы уарзын бинонты, куыд хъӕуы хъомыл кӕнын ирон хъайтарты. Ӕмӕ куыд ирон мадмӕ фыды хъӕбул дӕр, куыд ирон хъӕбулты фыд дӕр, куыд ирон бинонты хистӕр дӕр ӕмӕ куыд нӕ паддзахады президент дӕр. Афтӕ мӕ сӕр уӕ разы къул кӕнын, иу хатт дӕр ма уын арфӕ кӕнын уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Мидбылхудтӕй уӕ сорт рӕсугъдӕй куыд кӕнут, мӕ мах дӕр куыд цин кӕнӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг уын, кӕй нын ссут уый тыххӕй. Бӕрӕгбонон концерт нӕ аивадон къордтӕ ӕмӕ коллективты хайадистӕй баххӕст кодта мадзал. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм 2024 азы сентябры мӕй ист ӕрцыд энергетикон нозтыты ныхмӕ закъон. Закъондзинад закъондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитетӕн ӕппынӕдзухон хъусдарды бын ис, цы закъӕттӕ ист ӕрцӕуы йӕ комитеты фӕлгӕтты, уыдон эффективондзинад нӕ царды. Сӕрмагондӕй энергетикон нозтытӕ ласын, уӕй кӕнын ӕмӕ ӕфснайыны ныхмӕ закъоны райст уыд стыр актуалон, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕды бӕрӕг хаймӕ ацы нозтытӕ сты популярон, уый хыгъд зианхӕссӕг се нӕниздзинадӕн. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг ӕмӕ профилон комитеты сӕрдар Бесаты Зита компетентон службӕты хайадистӕй ауагъта сӕрмагонд комитеты рабадт. Фӕнысан кодта йӕ позици, банымадта закъоны архайд лӕмӕгъыл, зӕгъгӕ, домдӕуы комплексон бавнӕлд. Ӕрмӕст мидхъуыддӕгты министрады архайдӕй закъонӕн нӕй ӕмбӕлон эффект. Для меня очень важно понять, почему на территории Южной Осетии въезжают, ввозят этот товар, и почему не пресекают это на таможенной границе. Потому что МВД самостоятельно решать этот вопрос, наверное, тоже не может, потому что ответственность сегодня лежит и на таможенной службе, потому что провоз идет через таможню, и все прекрасно знают, наверное, тех предпринимателей, которые злоупотребляют этим, нарушают систематически это законодательство. Поэтому я считаю, что надо нам подойти к этому комплексно, взаимодействуя со всеми министерствами, в том числе и таможенными службами. Бесаты Зита радон хатт йӕ хъусдард аздӕхта закъон фӕкарздӕр кӕнынмӕ кӕд бахъӕуа, уӕд. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕды ӕнӕниздзинадыл афтӕ тынг цы ндавы, уый ахӕм ӕмвӕзадыл ныууадзӕн нӕй. Мы прекрасно понимаем, видим с практики Российской Федерации, насколько энергетики очень пагубно влияют на здоровье детей, на их психику, не говоря о взрослых. Да, я сделаю чуточку вступление. И мне бывает очень больно, когда я вижу баночки, пустые баночки от энергетиков. Это означает, что система недостаточно хорошо работает в этом направлении, и не все органы реагируют должным образом. Это наше упущение. Поэтому давайте подойдем к этому ответственно, поймем, что нам надо делать, где нам надо усилить контроль, чье упущение на сегодняшний день, что не меняется ситуация, а предприниматели не боятся ответственности и продолжают в том же духе провозить этот товар, и примем соответствующие изменения, если надо, в закон, и о лицензировании, и в соответствующий закон, и, наверное, усилим контроль все-таки соответствующими органами. Мидхъуыддӕгты министрадӕн нӕй уыйас авналӕнтӕ, цӕмӕй таможнӕйӕ рахизгӕ суанг бынатмӕ ӕрласыны проблемӕ ӕххӕст контролы бын сисой. Таможнӕйон службӕты ӕххуыс сын фӕпайда уаид энергетикон нозтытӕ ласыны хъуыддаг машинӕты басгӕрстыты рӕстӕджы бӕрӕг кӕныны. Как бы сильно МВД кусӕг сотрудники каждый магазин это все не даст того, что Но главное, что мы сегодня, я все подписал документ, направил на имя председателя КГБ, значит, чтобы вот на там, пропускном пункте Верхний Рук, да шамай вагончита, они же все равно багажник баканом будет, там легковой машина, шамай удун да виовлет Мы направили вот зампредседателя таможни, мы направили через ИКЦ, через ИКЦ совместный ИКЦ-центр в Россию, ФТС России для выявления кадрлост его шитта. Рамаш банка, вот сейчас мы взяли за один раз. Это надо провести минимум, как на газели. Минимум, как на газели, это огромный тангбилесты, огромное количество, мы вот выявим, потом направим соответствующие уведомления или, не знаю, это вообще-то уголовное дело, которое человек проложил. У нас запрещен ввоз, перевозка, хранение и продажа запрещено. На Казахстане, если мы не будем взаимодействовать со всеми структурами власти, мы это не сделаем. Тем более еще, как вы сказали, насчет лишения лицензий магазина полностью. 25 рублей оптовая цена энергетики. Здесь продать его за 100-120 Там цена на навар огромный. Навар огромный, они прямо, они не боятся. Мы почти каждый день изымаем банки, это энергетики фактор. Сейчас штраф до 3000 будет, может 3000, а там и куда бокусом будет. Они вот этим заниматься, реально вот таможня факасикой, это будет вообще в России это не запрещено. Там их ввоз выписывают вам наши сотрудники таможни, которые сидят на посту Зарамак. Я не знаю, это превышается полномочия или не знаю чего. Там есть такие моменты, что таможня не бывает написано, что это там будет код на таможне кодзуна. Афтахунг энергетиктам хауынц ыртасада ыртын хуз нустай филдар. Выдун сариборе реализации цавынц России Федерации территориил, амасенис иу код. Код таможенной товарной номенклатуры внешнеэкономической деятельности ЕАЭС для вот этих энергетических напитков, он десятизначный 2202150. Я зачитаю вам сейчас, как он правильно называется. Этот код относится к минеральным и газированным водам. Так. Содержащим сахар, либо иные вкусовые ароматические элементы или подсластители. То есть абсолютно любой лимонад, в том числе кола, там, эти, как его, разные напитки, которые не являются тонизирующими или что-то такое, они все подпадают под этот код. Для таурин-содержащих, ну здесь сейчас в основном разговор идет о таурин-содержащих, отдельного кода нет. Другое дело здесь, что таких торговых наименований, вот этих таурин-содержащих продуктов, их очень много. На таможенную службу на технику нагдается таоцзокума. Нертака России Федерации фарсима, а сам возрастаджи за машина тылцелоста на республикама, умен хаст информации электронун хозе. Мы готовим программный продукт вместе с Российской Федерацией и, соответственно, после оформления они нам будут передавать полные данные, вот, то, что везется в автомобиле. И мы будем уже определять, что вот это действительно... Потому что в Российской Федерации они не являются запретными, а они на них не обращают внимания. А так мы будем получать полную информацию уже сразу онлайн, там на месте. Вот сейчас идется работа, над этим ведется работа. А так что почему до сих пор вы не работали в этом направлении? Потому что оборудования не было. Нам в прошлом году на 25 миллионов, вы, наверное, знаете, уже оборудовали нас, но там программные продукты нужны, они тоже очень дорогие, мы потихоньку их закупаем. Теперь мы уже купили, уже все, просто его надо наладить. Бесаты зита закон архайд банматайы мёқоттагылзака ис ахан форста кацта найдихканан дау эви ман. Закон райст хаст барц эффект кайнадатта умагаска иворканын барцестер суммамасканын мод цаве ахаданыл. Ама уэл думдаве бакусынут комитету ванкте позиции. Дитмаков, сам эффективный. Эффективный. 500 тысяч скотто, все фашима, юлдар, лампочки маджадишо, новый 500, 600, малавику, там ошибку, уже. Сарачеста. На виявление, менеджер уже 500 тысяч, шамай, это дарса, косткануй. 500 тысяч фештроф куттой. Шидар процент, манячис виявлет кутто, удунада, сеткама, шамай сакосткан, например, Поощрение. Поощрение, сеткама. Масакосткан, что с удовольствием. С удовольствием. Это точечный, комплексный. Юмиоговар фахуздарканына мозоғдарцадындар қудетадар суанг вайганан объекта сахканына масенса лицензи сисинунг ноатто боскарсыты архай арахай арахтар уозен. Фарс тувел нирцедахкад, я актуалун зинат ханцкем комитет нермо арыздахцан эввохсрастаджи. Парламенты кулдуӕртты радон хатт уынаффӕ цыд Югосетстройинвест-ы куыстхъомдзинадмӕ сӕ проблемон фарстытыл. Сӕрмагондӕй, сӕудӕджерад, арӕзтад, транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитеты фыццаг рады дзырд цыд сӕ сывзӕргӕ хӕс бафидыныл. Ӕрдӕг азӕй фылдӕр унитарон куыстуат нӕ бафыста куыстмызд йӕ кусджытӕн. Комитеты сӕрдар Сланты Иван уал сын бацымыдис кодта сӕхи уынынадмӕ, сӕ кусджытӕ хъаст кӕнынц тӕрхондонмӕ ӕмӕ исынц ӕвӕрццаг уынаффӕ уырдыгӕй. Дохтырӕй Нушамӕ хъавут бафидынмӕ уый ӕппӕт хӕстӕ сымахӕн мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай астӕккӕ судтӕ ӕмбулынц, суд рамбылдта, мӕн комӕ бафидод ис. Ну шамӕй сӕ план кӕны. Тем более на содержание дорогы часу астӕккӕ 49 миллиона, насколько мы знаем. Ма утаушеритта маджис шосвакка шамай ну вообще дорожник та шосвия шамай сосилит канот мана на содержание дорог на содержание шамай сосилит канот уткот умеровта нороста шауи Сумма освоения. Приазуна может так катингевза ибун Ленингуры направление доста мана Тронсконкаш уитингевза роварас иулдар йонкота иулдар не йонкота Ленингурский направление офта не голди съёмкота изнаурский ирдеги да ам ишолдар рон халтета кут офта удун иулдар стымаса ну зайнин бор 49 миллиона საკუთო სილიგოთ Уӕ зӕрдыл кӕнӕм, Югосетстройинвест у афтӕ хуызрӕсугъд куыстуат. Республикӕйы территорийыл уӕвӕг фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон уавӕры дарынц сӕ сӕйраг хӕс. Уыдон та сты 300 километрӕй фылдӕр. Объект, аймбойда объект бокостот наче хасте поззаймбойда. Ну, айма интерес кан рогай фастама, ола стройкота кроидет туйом. Иадерин ма фастама канч мен офта. Объект роттуина, объект роттуи соростоя. Сметоя, ни ошида, ни мето хасте поззаймбойда. Кад ма уш объекта ни хот ди подряд тас мамоса су подряд дар димаса офта медарсен джижда проценти боззоди. Инсен джофта медар нишонзо. В чем проблема? Сывзӕргӕ хӕстӕн бирӕ хусӕгтӕ фӕнысангонд ӕрцыд уыдонӕй иу ӕмӕ зӕгъӕн ис иууыл сӕйрагдӕр арӕзтадон сметӕтӕ ӕмӕ реалон ӕргъты хсӕн стыр хицӕндзинад. Там ряд факторов, много разных факторов. Одна из причин то, что я могу сказать только за 25 год, скажем так. То есть сметы, которые мы, 9 улиц по инвестпрограмме, которые мы работали, эти сметы были сделаны, оформлены и утверждены в 23 году, когда программа разрабатывалась на 23-25. Сметы были сделаны в 23 году на всю программу, то есть в том числе 9 улиц, которые мы делали фактически в 25 году. Коэффициенты, которые в этих сметах были применены, они касались 23 года. И, к сожалению, эти коэффициенты нам не увеличили и не приравняли к коэффициентам 25 года. Ну, такой пример могу привести. Бордюр, условно, в сметах стоит 600 рублей, мы на сегодняшний день по факту оплачиваем 700 рублей, это только за воду. Плюс ФОД, это всегда в сметах, и это не только у нас. У нас, допустим, от общего объема финансирования ФОД составляет около 40%. Это очень-очень много. На фактически мызда бирӕ фылдӕр вӕййы, чем смета шыдӕтты. Уымӕн дӕр разные причины. Афтӕ что дӕр завышение кӕнӕ приписка. К сожалению, ряд работ мы наемными силами работаем. Ум уже куыддӕр рыночный там смета и так бирӕ Одна из причин, почему уходим в минус, это в том числе то, что у нас затраты на содержание нашей техники, они очень большие, потому что техника изношена и сложно тоже так. С тем наемной техника, да, мы стараемся минимизировать это, но иногда, чтобы сроки не поджимались, мы иногда вынуждены бываем нанимать технику. Ӕмбӕлӕм хицауадимӕ архайӕм абон дӕр я надеюсь, что-то, какую-то дорожную карту разработаем. Депутаттӕ сӕхирдыгӕй бацымыдис кодтой хицауады хайадистмӕ ацы хъуыддаджы. Нӕ хицауадимӕ исты ныхас куыс хӕстӕн исты рынысот, исты куысты хатен шолырдыгы да иудар амзонгӕстӕн чиджы ӕмбӕлкусы чиджы сыхакусы. Ма исты куыс шӕвнӕвис, исты ныфсын дӕттын шош хӕстӕ исты хузыца бофидӕна да удун да по диос хакусо кусе годимодна мыз моройсо нехажо мамаш бухас тер Удистен бер хицауады сӕргълӕууӕгимӕ дӕр мӕнӕн бахӕс лӕвӕрдта, в том числе министруйӕн комитетӕн мах дӕр нӕхирдыгӕй радтам специалисттӕ, цӕмӕй комиссионная рабочая группа обследовать вот эти дороги. Выявить аварийные участки, определить стоимость, объемы работ, которые там необходимы. Ушенесай уманын шамай уше яс шызбараккана уше комиссия шфарастаджика удун шамай втед бундершавы ирын бюджет аршавжыстыфтыдыви в рамках, я не знаю, ну, нам обещали, что... И вот эту проблему по линии правительства разбирали. Обсуждение пути выхода вот из этой сложившейся очень сложной ситуации по выплачиванию вот долгов перед работниками, перед кредиторами и так далее. Куыстытӕ гӕппӕлгай ма аразыны нысанӕн бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй Югосетстройинвест районгай куса фӕндӕгтыл, зӕгъгӕ, ацы метод бирӕ регионты фенын кодта йӕхи эффективонӕй. 20 аразамегта, 20 после войны. Мы определенный суммы, мы надо кусок 40, мы надо кусок 40, бас офтане доркутто. Поможно мене некој зурс техника зура кодоргумердам и направление лопташте. Мен не хата хоцес тута сумма. Но юм нитедар сдоркмеса. Сехкан. Кемаз мохакос роцамбоде. Истин программо остогат каджесте. Εχцоне иде базоди. 22 25 цос базоди. Мато инфляция да, шеди. Дала Джонкоя Мелитополма, Мариуп Мелитополма 165 километров мел. Цедар гецрастега илаш сосот кутин, нет кутин. Мохалит цнақик дора, ари бе офте сороза. Кӕд республикӕйы фӕндӕгтӕ ӕппынӕдзух арӕзт цӕуынц, уӕддӕр уыдон иу азы куыст не сты, кӕцыдӕртыл цӕуы 10 аз дӕр ӕмӕ домынц бындурон бавнӕлд, уӕлдайдӕр зӕххлӕбырӕн бынӕттӕ кӕм ис, уымыты. Например, Вартадноры фӕндаг, Ленингоры фӕндагмӕ дӕр. Уымӕ ӕстӕм гӕсгӕ нӕ уже ашыды уыйас азмӕ ремонтный куыстытӕ хъӕуы. Ремонтный куыстытӕн та ӕндӕр хша, ну, хша дӕр на этом не выделяются. Фӕлӕ ашиаз гыццыл чидӕртӕ журы кӕд уавӕрт хорз уыди. Хидтӕн дӕр, эттӕн дӕр нӕ ӕхша хидтӕм кӕсын хъӕуы, ремонт сӕ кӕнын хъӕуы. На хидтӕ или аварийный состояние? Иу ныхасӕй, на ремонтные работы деньги не выделяются. А содержание завтра зайдем, мӕнӕ 100 миллионов койна, куда 100 миллионов это, ну, хома махост кӕной. Фӕлӕ на ремонтные работы тоже надо добавлять. Сланты Иван критикон ахаст равдыста горӕты уынгты асфальтон куыстытӕ кӕй ныффӕстиат вӕййынц, зӕгъгӕ, хуыздӕр уаид, уынг куы бацӕттӕ вӕййы, уӕд ыл асфальт дӕр уыцы иу рӕстӕджы сӕвӕрын. Комитеты куыст ахӕссы дӕргъвӕтин рӕстӕг, ӕрдзырдӕуыд унитарон куыстуаты хӕстыл, зӕгъгӕ, домдӕуы сахуыр кӕнын куыстуаты документаци иууыл райдианӕй ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты ӕххуысӕй бӕрндзинадмӕ ӕркӕнын аххосджынты. Комитеты радон рабадтмӕ та бавдисын домдӕуыд цалдӕр азы куысты фӕстиуджытӕ. Тынг зӕрдиаг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Алан Олегович, мӕнӕ нын барвитут, нӕ закъосы нын зӕгъд скӕнут. 22, 23, 24, 25.